Laib kiag tus ntses, hnub no tuaj ntaus ntses. Nyuam qhuav ntaus thawj thawj vag laib kiag tug na, ob yawg hauv no ntaus. Sawv laib kiag tug loj tsawv tsawv no. Ib tug pais ntias loj tsawv. Nyuam qhuav ntaus tej thawj vag xwb na. Qhov caw xwb tsis muaj leej twg pab ntaus. Ntaus vag thib ob thiab ob yawg xuas seb puas mag. Vos ceev kawg si xyov mag tsis mag li. Ua mag kiag tug hauv, yawg chwv kiag. Saib, chwv ib tug tiam sis dim lawm. Ob yawg ntaus vaj tshiab seb puas mag, ntses coob heev na lub pas ntses. Ob peb lub sib lias nkaus cov pas ntses tom no. Lub tod lub thib ob, pem no tseem muaj peb lub sib tshooj rau pem, ntses coob tshaj plaws. Dej ntiav ntiav. Yog no ntaus vag thib ob no, vag thib peb na, seb puas muaj ntses. Lawv twb ntaus vag pem no nej nuv nrad cas tos. Ob yawg no mas xuas heev li heev thiab xyov laib ntses los tsis laib li. Ob yawg no rov qab ntaus mag ib tug kiag. Laib tug pas kheb kiag. Pas kheb xyov ntsia dab tsi tsis paub thiab. Cov ntses pob txha, zoo yam kheb. Sawv coj nej mus saib kiag. Ntses zoo no, xyov yog ntses dab tsi, tsis paub lus Hmoob xyov yog dab tsi. Khawb thiab khawb. Pov rheej hauv. Laib kiag ob tug na, ntaus kiag peb plaub vag. Yog tim no rov qab txhom laib ib tug ntses dua lawm. Laib ob tug nkaus. Tib co loj li loj, luaj ob xib. Yog no tab tom laib ob tug tuav ob sab tes los thiab. Kuv mam nqa mus. Thaij yawg no seb yawg laib ob tug ntses loj mus cas. Ua yuav ib tug. Zoo nraug no yawg txhom ntses keeb na. Yawg sab tid laib kiag ib tug loj zog tid. Ib tug loj kawg puag tim no na, tiam sis ob tug nkaus na. Ib vag ob peb tug li na. Ob peb ces tsib na. Kuv lub ntses loj tab sis pais ntias no, lawv pais ntias ni mas tas mooj qhov qis lawm. Coj mus ua kua haus ces qab kua heev cov pais ntias. Dej los pem los na yog. Yog nqa hnav raj mus ntim tid xwb lauj, peb tsis pom ntses lauj. Mus tso nram lawv tsis tau noj ntses, koj muab peb coj los na tiam xwb heev. Nej mus txog pem tsev los yeej mus pw xwb. Noj ntses tsau mus txog mus pw. Pom ntses los ob yawg ntim rau puag tid xwb. Kawg li thiab. Tau lub hnab ntsuab ib hnab nkaus li. Tau lub hnab ntsuab ib hnab nkaus li seb ib pliag yuav tau ntau npaum cas. Ntaus ob peb tug noj hmo tuaj si nab xuaj no. Tuaj ntaus lawv cov pas nab xuaj no, cov no cov pas nab xuaj no. Pas nab xuaj nyob rau ze ze lav 52 na. Ntses coob dhau, ob yawg xuas ces tsis chwv li zaum no. Nyuj laib kiag tug thiab. Ib vaj ib ob tug, tsis xiam li. Lub hnab ntsuab ces puv nkaus li. Hnub no mas nquag tiag tiag ntaus ntses, ntaus mas tiag tiag. Kuv no yeej tseem tshuav cov ntses loj ho kuv no na. Tab sis mas dej loj zog es kuv ntaus tshuav lawm ob hnub ntawm ib dab laj tuaj ntaus dej quaj zog no. Cov pas dej zoo no koj txhob yuav cov uas qhov me me no. Qhov loj. Yuav cov qhov haum peb nti. Lub no haum peb nti mas. Tsis haum lub no. Peb nti plaub nti no. Aus tib co no koj tias tob. Aus tib co uas loj na. Cov me me ces nws los txog ntaus tom pas lab niam yij lawm thiab ntaus tau noj dab cas. Lawv ntses coob tas li. Ib hnab raj ntsuab nkaus nchuav ces thoob ntim tsis tas li. Pas kheb ces muab ntim dab laj nkawd coj pes ua ntses qab kua xwb. Cov pas duv phun na cov na. Pas kheb xwb. Saib, cov ntses txawv tsis txawv li tsis tau pom dua. Cov txaij txaij xwb. Tau npaum no xwb. Laib kiag ib tug pas dab tsi dhia dhia no thiab. Pas paj. Pas paj los. Pas paj. Cov ntawd cov peb tuaj tua pem hau Nab Xuaj ntawd. Tas no xwb ob yawg ntaus ntses. Hmo no ntaus peb vaj, hmo no ntaus peb plaub vaj, peb mus no leej noj. Tau npaum no tus xwb. Tuaj tus no tus tswv. Kwv tij coob tiag tiag peb os. Yawg no ces tab tom yawg Vas npaj los mus tsev xwb ne. Tau ntses txaus noj yuav li. Coj peb los saib no xwb hnub no.